Таштып аймаандағы Пиҷе Хол аалда чурттығ Николайнаң Раиса Куюков ирепчі ӧрініс-хомзынысты ӱлезіп, 48 чыл хада чуртап салдылар. Чон аразына тӧрт пала кир салғаннар. Ікі оол паза улуғ син хыс. Пірсі пу ох аалда чуртапча. Пӱӱнгі кӱнде тоғыс кӧргенектің ағаа-ууҷазы полчалар. Пу син чыл хынызып паза пілізіп чуртаан ирепчіні пӱӱл Сӧбіре кӱнінде киртініс ӱчӱн медальнаң таныхтааннар. Сӧбіре пазы Николай Георгиевич 39 чыл аал хонинда трактор тінін тудып істен салған. Кӧбізін име командировка матап чӧрҷең полғам. Пістің совхозта тоғынчаңда чыҷыр палғирға анда-мында ноға-ноға мині Пиҷе Холдаң мині ле, мині ле хайди-да. Чий тарых. Ну, чий тарых полғам, чыҷыр от андар киліп. Име, как, име полдох чыҷыр палғирға. Пу крайда прай чӧр салғам, наверное. Канскийде полғам, анаң Назаровода полғам, Новосёловода полғам, хайда только полбаам мин. Тура ээзі Раиса Степановна пу аалзар пасталғы класстарның ӱгретчізі полып тоғынарға килген. Мында ағаа, чиит специалистке, квартира пирілген. Пу нандырығлығ тоғысха ол 36 чыл пир салған. Ол туста аалда пала саны кӧп полған. Амды тізең аалда школаа чӧрер олған даа халбады. Мин мында 74 чылда пеер килгем, тоғыс хоостыра. А кем полып тоғынғазар? Школада тоғынғам, учительница начальных классов. 74 чылда киліп, анаң мында тоғынып, и анаң піс піди таныс полып чуртап салчабыс. А пірдее полбаан аал, мында полбаан полғам пірдее. Пастап килгенде класста 17-лер паланың полҷаң. А многодетный семьялар же полған мының алнында. Ам уже ниме, чииттер пала таппинчалар. Тынағдағы Куюков ирепчінің чиит тузы, пала ӧскірген чыллары оой ла полбааннар. Пістің хазнада аалдағылар пар сыхханда, аймах сидіктерні иртерге киліскен. Че андағ даа полза, іҷе-паба хаҷан даа пілізіп, удур-тӧдір хабазып, чарых ізеністең алнынзар парарға кӱстенген. А вот пістің время 90 чылларда как раз пу нимеде, ол ахча пирілбинчеткен, вот, нимеде, пу нимелер паң, пабам школада тоғынған полған, анда нимелер пирчелер андағ, ахча пирілбин. Ахча, я, ол нимелер паң, андағ нимелер, андағ-мындағ нимелер пирчелер. Ахчаның орнына че. Ахчаның орнына. А ол времяда хайди ол, а піс аны алды хайда ит полып, ол нимелерді. Куюков ирепчі мының алнында інек маллар тудып парыстанҷаң ползалар, пӱӱнгі кӱнде олар посха итке хустар ла садызып алчалар, таңахтар тутчалар, тӧӧк хас палаларын ӧскірчелер. Мынаң пасха ӱҷікті чир тамаан одыртып алчалар. Пу аалда ісчең суғнаң уғаа сидік. Ӧзімнерні аалдағы водокачкадағы тустығ суғнаң суғлапчалар. Че ӧӧнінде наңмыр суун ідістерге чыып тартчалар. Аннаңар суғ мында алтыннаң даа аарлығ. Тынағға сых парғанда Раиса Степановна сым одырбаан, аалдағы библиотеказар тоғынарға кіріп алған. Чон асхынах чӧрче, хозяйстволығлар, маң чоғыл тіпчелер, клубсар чӧрерге. Журналлар ағыл пирчем, ниме, ДК-за пар килчем, Таштыпса, аннаңар тыңнаа нимелер ағыл, книгалар ағыл килчем. Анаң аал аразынҷа чӧріпчем, менять итіпчем, ниме, книгалар, журналлар. Анаң пазына, ниме, «Земля Таштыпская» газета че сыхча, неделяда пір хатап. Аны ӱлепчем, подписывать иттіріпчем кізілерді. Таштып аймаандағы Пиҷе Хол аалда чиит сӧбірелер асхынах. Уламох кӧп палалығлар пір-ікіле. Ағаа хоза аалда олған саны мынаң андар ӧзері таныхталбинча. Кирек чахсы саринзар алыспаза, аалда школа даа чабыл парарға айабас. Пик хоныхтығ ирепчілер чииттерге сӧбіре тӧстирге, палалар ӧскірерге чӧп пирчелер. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.